Маргарита Мельникова, репортер Чувашской редакции национального телевидения, следит за ходом голосования в педагогическом колледже имени Никольского. Передаю ей слово. Кашниех суйлава ҫитсе хӑйӗн гражданла тивӗҫне пурнӑҫлас тӗллевлӗ. Ҫутӑ малашлӑхшӑн, тӑнӑҫ пурнӑҫшӑн, канлӗ ватлӑхшӑн кашниех сас пама хатӗр. Тӗп хуламӑрти Уруков урамӗнче вырнаҫнӑ суйлав участокне Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Алена Игоревна Аршинова та хӑйӗн гражданла тивӗҫне пурнӑҫлама килсе ҫитрӗ. 20 33-мӗш суйлав участокне депутат тулли кӑмӑлпа ҫитрӗ. Чӑн малтанах кунта йӗркеленӗ ӗҫ-пуҫа ырларӗ. Сыхлӑх йӗркине кунта пӑхӑнаҫҫӗ, килекен халӑхпа кӑмӑллӑ калаҫаҫҫӗ, ӑнланман самантсене тӳрех уҫӑмлатса пама тӑрӑшаҫҫӗ, палӑртрӗ вӑл. Время Уйӑрса панӑ виҫе кун ҫынна шутлама, хушма вӑхӑт парать. Шӑплӑхра ҫак кунсенче агитаци тума юрамасть, ҫавӑнпа та кашни ҫын хӑйӗн шухӑшӗсене пӗр тӗве пухса виҫе кун хушши шутлама, тишкерме пултарать. Тепӗр хутчен хӑйсен йышӑнӑвне ҫирӗплетме пултарать. Суйлав участокӗнче аслӑ ӑрури ҫынсем те чылай. Ҫамрӑксем те вӑхӑт тупса вырӑна ҫитеҫҫӗ. Уйрӑмах кунти участокра ҫамрӑк аннесене йышлӑн асӑрхама пулать. Ҫак сасӑлав питӗ кирлӗ. Эпӗ кунта ҫутӑ туйӑмсемпе килтӗм. Хамӑн шухӑша палӑртас терӗм. Пурне те суйлава ырӑ кӑмӑлпа килтӗмӗр. Ют малашне лайӑх пуласса шанатпӑр. Ҫӳремелле, обязательно каймалла. Кашни ҫын мӗнле калаҫ имеет право голоса. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн суйламалла, хӑйӗн сассине памалла. Суйлава килмелле е ҫук, паллах, кашниех хӑй йышӑну тӑвать. Шухӑша палӑртма суйлав участокӗсем паян тата ҫитес икӗ кун каҫхине сакӑр сехетченех ӗҫлеҫҫӗ. Республика кӑларӑмӗ Маргарита Мельникова, Павел Ракитин.